Tän Marius Vister, esiliiga hooaeg on avatud, 2-1 võit PJK üle. Millised tunded sul endal praegu sees on pärast sellist mängu? Tunne on hea. Mäng ei olnud küll see, mis me lootsime. Esimest korda mängime väljas, natukene oli rabe, ei olnud kõige parem. Aga võit on võit ja ma arvan, et me oleme rahul. Suur osa teie pundist mängis eelmisel aastal U19 eliitliigat. Kuidas sulle tundub, vähemalt selle esimese mängu pealt hooajalisete mängude pealt, kuidas see taseme vahe on U19 eliitliiga ja esiliiga vahel? Peamine on tempo, on mängud kiiremad, aga me oleme kõvasti vaeva näinud sellega. Oleme trenni teinud ja poisid saavad hakkama. Sina kannad täna võistkonna kapteni pajala, kas ka edaspidi? Ma loodan, et eks näis. Sa oled sünniaastaga 2004. Tavaliselt esiliigas ei näe kapteneid sünniaastaga 2004 või nooremaid. Kas sul endal on ka mingisugune selline eriline vastutustunne, mis sellega kasneb? Ei, otseselt mitte. Poisid on ise väga iseseisvad ja pigem hoian seda sisemist vaimusel üleval, et ei langeks meil see mõtt maha ja teiega edasi. Kas enne mäng oli võistkonnas ka mingisugust sellist teistsugust ärevust või sellist, mida varem ei ole olnud sellepärast, et sellel tasemel väga suur osa teie pundist ei ole varem mänginud? Ei, ärevust ei ole. Ei ole täheldanud, et poisid on kindlad, oskavad mängida, tehnika on okei ja eks me nüüd teeme veel trenni ja saame veel paremaks. Mis Viljandi tuleviku eesmärk on sellel ajal? Eesmärk on näidata head mängu ja täita treeneri soovid. Mis need soovid on? Hästi mängida ja olla üks kollektiiv. Olgu, ma ei oja sind rohkem kinni, aitäh sulle! Aitäh!